Kulumbaika, ini ang norong ni Dipok Entertainment YouTube channel taukte buksong. Tini norong thani tebo kumani kok rono sanan hin feka taukte buksong. Tini ni kok rok lekeno nang kumani kok no tui sanai. Videos ni kok no tui sanai taukte buksong. Norok khalo goi nainan ni chai tukdi. Tini ni video ngai jemiya ni khabar daya sok mani Bobagara Home Minister Amit Shah bai ringjagoi Delhi wo cha meeting asuk laimani. Ake o meeting go tamu salaika tabuk suk point clear sopayako. Ikisa khanamani mote hengkai sini Jati prasani edisi area wo 125 abono rinai hinoi je competition no tongmani a jaga tamu tong taukte buksam norobu kisa cheri nainan chaitukdi abono tuibu norok asuklaidi saladi khanamani mote abo hai doksiko taksuk jora clear rungsugya ko haiban norno full ang details ma kanu saklai rinai taukte buksam te abo to thangka tirpurani ko main murda failesin faidi taukte buksam Delhi ni je bisni khobor rok kisa saikhari wano tabuk BJP सरकार बाई इंडिया एलायंस नि खबर तबुक इंडिया एलायंस रंगनि तुई जेस्टर सांगफरि तंगमानि ताउक्ते बुकसं बेलाय खेनो खाव नांजनाय कगनो पब्लिक रक तबुक जे सपोर्ट खाइमानि 70% इंडिया एलायंस नो सपोर्ट खाइ तंगु ओबाय हिने कक्तमा ते 30% मोदिनि दिगि सपोर्ट अबो गोबांमा न्यूज पेपर बा सोशल मीडिया न्यूज मीडिया रगो सालाय तंगु रक जुदिन आबनो पुइतु चाया हंकाय आं फुनुगलिया नरक नु निजेनायदि Rahul Gandhi ni tweet by nini Modi ni Twitter te borni bu account tongo ajaga thangu check khaiken chaiman nai sabuni susura toi views bang sabuni views bisi sabuno bisi flow khai sabuno bisi nahar abo hai kok tuma kai tongo kenorok nai nai di sob somoi nu Rahul Gandhi ni support bisi bango ei Modi ni support kom tau Modi ni aro 20000 nai jakai Rahul Gandhi na ro wai chano million sogoi tongo yo abo hai kok tuma phai tongo tau te buksong abo norok bu check khai nai di amun nai nai ka Haiban ang norno punuglia norok nijano check khai nai di abo kono ang support khai mani ko gya jeta ko buicholi tongmane apono sanai ake tabuk Rahul Gandhi je kobangma jaga o thangoi kuri rogoi malai mani Mia Raibeli rogo thang kaing Manipur ni phaiman login Manipur rogo thangoi ini kurui borro malai ka Manipur thayasoni asamo kobangma plat ngoi nok hok kurui sarana ting tongma jaga malai ka Manipur rogo thangoi malai ka Rahul Gandhi joto jaga no nini student ni nit paper leak mani aboni paper kok salai tongo student bagai busai tongo sainik nini mi puji khane rokni digi busai tongo Kubangma kurui romni ki busai tongo tai competition ni bising tinu jo tono সংবিধান ni bising toi jo tono no bo subida ni kok sai tongo gorib kurui rok yuba sakri maya oba hai rong toi kok sai tong tauk te buksong ke yang Modi ni digi busala no sung tauk te buksong Modi khai narok saiman na mia robo bang sakleka mokso thangmani pore 2 din aro Russia wa hapa Rus bai malaka Putin Vladimir Putin bai malajak Russia wo na jaga thangoi malai mani paibo tini kai mia horon thangi soika Australia wo ob hai Modi sarkar thangmani 41 বছর ni pore Modi sarkar mia hor thangi sogoi Australia wo ake aro 41 বছর ni pore age Indira Gandhi ni amolo je thangmani ke uthangya ko kai chini Bharat ni pradhan mantri hisabai Narendra Modi mia Australia wo habaika tini a jaga meeting choli tongo abono toino sorcha angoi tongo gudia media ro phunugui tongo norok nai nai di ke bo tabuk desh bidesh so Modi sarkar kai berai tongmani norok nugnai ke Rahul Gandhi khai yang sini bartha kotoni kobangma somoisa no tuyoi bo koriro boi malai nai somoisa tui soli nai baksa sakri maya baksa losung jagi tongha dambariman bagoi factory losung tongha mikitung nini kisran je tongmani borok bai bomalayoi poglam salai tong Rahul Gandhi ke Rahul Gandhi ni belai ke support mani tongo abono tuino tabo Karnataka ni kaisa BJP ni MP bo 7 bar romui MP chajak Karnataka ni kaisa BJP ni MP bo cabinet minister bo chajak indino tauk sak nanya Modi hinoi bo kaisa bokti bariman abona nong phunuglia Karnataka ni abo belai ke bare lungui tongo tamkai di tabu pointo dolit ni tui kok saya ini Dolit dono tui kok saya sudo koto ni Brahman ucho jat rono mang tui kok sawo aboni kuno sujog subida maya aw hai hinik bo kok kaisa tisa ka BJP ni bisingono abo tui belai kheno kok bangla jak tabuk BJP ni bising go kobangma kok bangla jak aw hai tauk te buksong tebo Maharashtra rogo kok bangjak hai tongo tabuk election Maharashtra rogo Modi sarkar taklai bud damanno maya saimia e 2-3 mas kai election thanai Bihar kaisa Nitish Kumar bu Bini bukhani mote kha koi jagi tongo Chandrababu Naidu bu nini tabuk Telangana ni chief minister Congress ni bobai malai khok koklam salai mane nok nugui tongo
angka awa hai hini charcha choli tongo tabuk belai wan ama singsa tauk te buk song jotono sawo 6 mas sarkar chalgui daman no maya o sarkar baifan manu oba hai kok toma tabuk bisingni phai tongo tauk te buk song mudini bini logini je cabinet asumnai minister no baksa kha koijak baksa minister maya phano mantri maya phano baksa kha koijak oba hai bisingni gunjum kok ongkhori tongo tauk te buk song norno abono romoiti sanai phunugi bo tongnai norok ani video no support khaidi ei oba hegen naidi te share bu khaidi tauk te buk song ei ani o video no like subscribe te bell icon de kisa click khaidi tauk te buk song jotono phunungna sujok khaidi di share khaidi te norok asuk kai support khai tongmani pipe a hambai norok ni address rok bu sawui tongo norok bo hoite ba bo area ni hoite norok ani video no nai tong aborok joton saklai man hoite belai ken pipe a hambai norok no khulumung ya poro oba ken ano logiri tongma bagoi e ani video no norok paya kari nai tongma bagoi aboni bagoi bo hambai ei jotono support ka hamri tongma bagoi bo hambai bangma borok no besirba kano asuk kai hamjagoi nini video no sob somon des videos ni video punuk tongma bagoi hambai hine hambai ya harmani bogen bo norok hambai tai ang kuno support jado BJP ni support buya Congress ni bu support ja norok anaba haita wansuk di tam kai jeta bising rogo kok soli tongman norno ang abono no phunungna ni bagoi chai tongnai age sini Tripura ni kok rok kai to asuk tabuk ongkhira ko Tripura ni kok tabuk buba gara Delhi bo abon tui meeting asmane pura kok phaisuya ko norno ang aboni details sanai tabuk suk jara niral age je tabuk Tripura ka ja tol ngui tongmani khai kaisanu mutai malai mani o mutai malai man no ang muninan simu sung sibu sini borok taubo ekdom tamhnik sasina yaba ang silia bukhawo nangjak bayano lai tolawon kulugoi tongku taubo sung sisana nirungya ko taukte busong asok sawin ang o video no bisi log rilia taukte busong norok akardi tei video no support khaidi tei hamjama ta kai share khaidi asok sawin no norok ka ham tongdi susto tongdi jotono no khulom baikha